Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad atayna Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Walaqad atayna lan teman-teman paring ingsun Luqman ing Luqman. Tak paringi al-hikmata ing hikmah. Hikmah niku keputusan hukum sing bener ing hikmah. Tapi zaman akhir manane kiai hikmah niku kiai dukun. Niku mun salah kaprah sembrono niku napa? Sembrono. Allah sifate hakim. Hakim niku ahli ngekeki hukum sing benar. Nek hikmah manane dukun niku bahaya. Kiai ahli hikmah manane ahli niku kriminal mana nih bro? Minha itu setengah sangi hikmah al ilmu tapi ilmu ngerteni hukum sak mesti ini itu ilmu. Wadianatulan solai beragama, diana itu beragama secara baik. Wal isobatulan bener fil qawli dalam pengucapan. Wahikamuhu dari piro-piro kata mutiara nih hikmah itu jamak hikam jamak hikmah. Ana kitab hikam nih. Wahikamuhu utawi piro-piro kalimat mutiarane sinten Luqman iku kathiratun akeh maksuratun tur iso denukil maksudnya akeh lan ternukil maksudnya teriwayatkan terus saiki terdokumentasi karena ana sapa Luqman iku yufti iku ifta sapa Luqman qabla bi saat Daud sedurunge kautus Nabi Daud. Wa adrokalan menangi sapa Luqman bisa tahu ing kautuse Daud. Dadi Sayyid Luqman Hakim niku periode sedurunge Nabi Daud sampai menangi sinten Nabi Daud. Ya dadi mulane kata ulama sing meyakini Luqman mboten nabi. Senajan to pinter ahli hikmah mboten nabi. Iki yang ajam wis ajam tukang ngangon wedhus gak ganteng, gak pati ganteng Luqman. Bareng Nabi akhir Nabi Dawud wonten, dekne langsung ninggal jadi pemimpin. Pak Khodalan ngalap sapa Luqman anhu saking Nabi Dawud al ilma ing ilmu. Wa tarakalan ninggal sapa Luqman ninggal al futya ing memberi fatwa. Nunjukno teori ulama bener umpama Luqman itu nabi kan datangnya Nabi Dawud tidak memahjubkan dia karena dia ada nabi apapun pintere Nabi Dawud teko langsung dekne napa ngaji dan meninggalkan napa fatwa ini jelas ya, kok kalah kelas tetap. Wa qala lan dawu sapa Luqman fi dzalika ing dalam masalah mengkono-mengkono akhdihi al ilma wa tarkihi al futya. Dawe ala aktafi idza kufitu. Ala aktafi ana ta ora ngalap cukup ingsun idza kufitu nalikane den paringi cukup sapa ingsun. Manane aku fatwa iku dibutuhno masyarakat, saiki ana rasul, ana nabi sing luwih ahli wis tak anggap cukup. Jadi aku menganggap cukup nek ditakdir dicukupi pangeran yaitu dengan adane Nabi sinten Daud. Wakil lan den dawuhna lagu maring Luqman, apa dawuh pertanyaan ayun nasi syarrun. Ayun nasi te dine manusa iku syarrun elek banget. Kala dawuh sapa Luqman, alladzi la yubali in ra'ahu nasu musian. Iku alladzi ku wong la yubali kang ora peduli sapa ladzi. Inro alamun ningali ing lagi sapa anasu manusa ora peduli mereka melihat musiane wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia iku elek-elek wong. Mergo niku ngrusak tatanan. Iku kula terangaken nggih ngono tenan. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum asal gak nabi gak rasul tetap bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Ya seorang lagi penuh dengan ketegangan. Misalnya contoh gampang ya. Kowe nak kepen resiko iku ya aja wayo. Bojo sitok konaa. Kowe sayem, engko misale tukaran di urusan lombok, urusan belanja kan ringan. Tapi kan nak bojomu papat itu tukarannya kan seru no. Tapi cara hukum, mbok kowe iso nglakoni mbok ora hukum ora iso. Paham ya? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdal papat. Piye-piye mau cara hukum
nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa menen nerlantarno papat. Ayo. Tapi kowe kudu sadar, sesadar-sadar karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo, Nabi Sulaiman itu kabare bro. Saya mungkin tahu tak kok berarti setahun bisa. Nabi Dawud itu kabare 100. Samplo songo, aku tambah sitok ngono. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya kira nulung lemah itu baik. Kalau nulung satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nulung tok demenan arah dirabi. Solusinya dirabi. Kok nulung tok roda ini mesti efeknya. Wis demenan kok angel temen ngerang dong. Oh angel temen wis vulgar ya, wis model ilmu nerufen itu apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan. Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi ki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu bedake. Prakteknya kiai Jawa Timur banyak, bojone tetep apa, tapi sing tahu dirabi 20. Kok sing loro iku cadangan, wah. Sing loro kan dipegat-pegat anggar bar di anak. Dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tahu ngrasakno wong. Tapi ora sandekan, kok ora sandekan masalah dalam fikih. Nah, apapun tidak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngaku. Jajal sampeyan delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, Kalijogo ibene kan silang-silang mergo Joko Tingkir mantune iki nggo silang kan silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ini gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul be wong saleh dhuwur iki ora tingkatane tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno. Paling enggak kowe ra janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ra iso nglakoni la aja terus janggal kafir kena janggal. Kulo gak ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, kenapa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli Melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena 1 tambah 1 tetap 1, karena lari 1 kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu senake ning ndi ono delian barang. Tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang 1 itu baik, harusnya 2 itu lebih baik, harusnya 4 lebih baik. Kalau punya 1 saja masalah, berarti 4 lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya ngono iku, pokoknya. Paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya. Misalnya koyo kula mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musala luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener bodoni wong sitok wae dosa. Pokoknya bodoni wong sak musala. Hukumnya ya semono. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah itu
Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini, kita tak judono bodone wong zuhud. Tapi buat bodoh gue ya, maksudnya ini bodone wong zuhud tetap buat bodoh gue. Ana wong zuhud juga duit wong kafir. Ya duit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuap. Kau nambah contoh partai tertentu di Indonesia sing non Muslim. Ojo contohnya ojo partai. Partai itu sebulat bulat ya. Sing bulat maksudnya. Tak balik ini malah ya. Misalnya Mustafa kan gayanya zuhud, jenggotan dilo, terus kadang bebot rakum, naruh wong, pokoknya modelnya jagab, terus koyo wis soleh-soleh. Itu nak dikei duit non Muslim 1 juta itu gak gelem, dipakano anake wedi haram. Disubangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikene bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ana wong soleh mau manfaatno dhuwit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik kowe demenan ra iso mergo ra duwe dhuwit. Gara-gara kowe 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan, pokoke wong fasik jebule malah dienggo. Demenan. Kowe ra wani mangan jebule dienggo. Keburu. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al-Azhar. Ada ulama Al-Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah, sisi tok nampa, sisi tok ora. Jare sing ora nampa, ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa, Kiai Bento, iku dhuwit nek dicekel pejabat fasik, kemungkinane digo demenan digo fasik pas. Cekel kiai, saleh. Dadi ilmu bejuh itu beda, mulane aku tetep doraku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora. Lewat jalur tikungan terus ke nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu doraku. Mbah nak pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Burine. Dadi nah di sini ini mulai kayak ngaji be aku ben ro ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ra anut sembrono. Nah ini cerita, ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manaqibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinal maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinal ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus, apa? Matsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi tidak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopomat. Tak contohnya gini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal di urip. Rukin Mbak Mustafa, Rukin itu, tapi Rukin gak sufi masalah itu, gelemnya mergo butuh duit. Misalnya Mus kowe saiki dikek di Abu Jahal, dikek duit 1 juta. Kamu Mustafa, aku lor jenengan kok unik, tak kayak duit 1 juta nih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kayak duit ra gelem. Terus digo tombol Abu Jahal, digo tombol. Coba sekarang Abu Jahal pakai itu untuk tombol, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena dengan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Lah itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak pakai, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi kalau niru ya, kalau gak kelasnya jangan niru. Kenapa para Rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa juga? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli homer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran itu dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefwan.
Kata Nabi, saya diberi ilmu 5 yang Nabi dulu enggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa enggak boleh makan rampasan Firaun. Nabi Ibrahim enggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu lama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, nabi pilihan kok malah enggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah. Taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua yang pengacau keamanan. Barang untuk celeng, untuk babi, terus dibalen. Monggo ini gadani jenengan, jadi sate meneh. Aduh disita, tapi coba pangan babi. Aduh coba pangan. Kok haram ainiyah, napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya itu wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi aman. Mergo nek belakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin. Kan terus harus kafir teng-teng mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok, kan. Gentinya akad ala ditunjuk imam, ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cawe 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, ya sing mek ruhin. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa jadi tak silang-silang ben kuapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta becekeli boten yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin itu paling mukmin. Senajan itu bawa ling-ling tapi tetap mukmin. Keruiting pelayan tetap nang musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Wong lagi lahir di sebul kafir, di umbah banyu kuning kafir. Cilik dilatih klonang-klonang untuk gereja. Nah, sekarang pilihannya pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Pucuk Nabi Musa. Tak terang lu orang paham. Wes tak terang lu subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatkan sahabat atau zaman Nabi dimanfaatkan Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim kualitas haram halal wae iki. Ambek halal, kok halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku bawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan betul langsung. Ya tiga jahat meneh blok-blok paham ya? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Orang iso terus Mustafa PP khusuk. Mboten haram niku haram. Bawa cara Sulam Taufik. Ora. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhab. Mau cek muni Nabi Musa. Nabi Muhammad sembrono. Faham tak Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, dukung dunia subhat atau emoh. Paham ya? Tapi kayak niru, nak soleh nyeniki satu niru Mustafa. Tetap pulau lah setuju. Pulau misalnya nyuwun sewu ono wong kafir nimbang pulau 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang
Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to, Mas? Dia gak ikhlas ilmu ini aku yakin. Sing kusuk-kusuk ning kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu cocok ra cocok kudu mbok. Wes saiki jawab kan. Wayo apa iki? Apa wayo. Wes paham berarti Den. Tapi bahaya iki kanggo kowe wayo. Bahaya wayo jawab ae. Hukume apik wayo tak nak dipraktekno. Bahaya. Lah itu sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Tapi ya wattaqullah. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil mas. Mulane ning Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir itu nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabnya pangeran bi fala tarjiuhunna ilal kuffar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahum. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso mat aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma'anfaku. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Itu hebatnya Nabi. Jadi kalau baleni malih mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Islam aja nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane Luqman niku mau nyun sewu mau wong saleh. Tetep ilmune sak ngisore Nabi Daud. Nabi Daud senajan to ya rada aneh. Mana perang yo rapi. Perang Homan gak boleh nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong bijak itu kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak. Ngomong hikmah perang ngalahno kebatilan. Gak wani lho man. Cuman gak wis cukup ndere jenengan mawon. Nah iku saiki gak gelem ngomong duwe kon anut wong alim. Rasul luwih saleh, luwih ado kosub. Sembrono. Ora ana ilmu fatwa kudu anut wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet panjen. Hukume wis napa? Paham ini perlu kula sampaikan ben jenengan ngerti. Ya dadi halale mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ana sing rono rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya. Yang sudah berapa uang yang ojo babinya loh ya. Nah, babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana disita sama dikembalikan? Paham ya? Lah itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus fakulu mimma ghanimtum halalan. Tapi ya wattaqullah. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Enggak rencanamu. Balekno dene mau nganggo barange wong. Nuken gak ngarah. Bebalan wae. Mboten lu yang alim berarti. Maksudnya lho sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Daud, ketika Nabi Daud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko. Mereka melawan kebatilan, tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena apa amat itu kok dihalal. Mereka piye-piye iku alat produksi.
Tapi amat sing ngene medan perang gitu, nah sembrono untuk nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman. Terus mereka berpopulasi secara besar-besar. Yo repot nak turuti terus. Tentu itu tidak sampai amat tapi ya tentu itu enggak sampai amat saulang tidak sampai. Tapi misalnya nih ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasa. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet iku kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak milih sing pokoknya fashu apa? Harus apa? Fashu itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan tahta syaukatil fasik dan fasiknya membahayakan agama itu fusikha bainahuma furriqa bainahuma harus dipisahkan. Ini penting karena kalau enggak kamu pisahkan nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Angko bojone piye kira birugen Mustafa. Tapi engko nek iki nang lemah sadamen sing bojo pertama mlayu. Ya golekno liyane, paham ya terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo waladir. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Saiki persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusyuk nih. Karena Belanda ini monggo iki dalem jenengan ini sembangun mbah bae. Oh, soleh tapi biyen to. Soleh tapi apa? Enggak. Karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut fakulu mimma ghanimtum halalan. Nah soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram. Lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi. Maka haram bersilsilah. Ini jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Misalnya contoh bijak. Bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan enggak kelasnya dibanding ilmu Anbiya, dibanding ilmu Rasul itu enggak kelasnya. Ane kula suwun sing ngaji kula wis sing khusyuk-khusyuk sing saleh, ojo geman nyai ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan nang Rasul wis saleh nggih monggo wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Kulo nggih nate diprotes, kulo sering diprotes. Kulo niku gumun sok jenengan, kulo boten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh meneliti wong. Ora oleh saleh kok meneliti wong, nek dikon wong saleh sibuk mbek awake. Mau aku ora roh kita juta ora kok meneliti. Arep kula badhe jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soale aku tahajud kira roh. Lan iki Gus yo empo. Tapi rasa mitosno ning Mekah mriki malah jadi fitnah. Dadi eling-eling kula suwun sanget nggih, pokoke ngaji niku nak ilmu manut para nabi. Mulane Rasul rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mah nulung wong sita wae apik. Ya saiki nulung wong papat luwe. Tapi nek agak adil, kafir ge bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil wong ora bakat adil. Jengger kawin yo ora perkara nulung. Perkara kowe ora. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya gue gak janggal, Nabi itu gak
Itu penting, penting sekali daripada kan tulisannya para LSM orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebih. Ya terus gue nulis itu atau ngaji aku atau ngaji ulama terus nuduh Rasul poligami itu mergo hiper kafir kayak orang barat kelakuan kok ngono utek kok elek ngono. Paham mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu wis ora iso nglakoni lah tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham betul maksud. Dengan demikian terus kowe ora nabi wayah wah apik tenan lho wong sito apik bener wong kena dinget tenan. Kena dinget tapi meraktekno ojo kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Sak roku kanca-kancaku sing wayah iku yo bar do sampet. Kulo de kanca lemu bareng wayah guru tak takoki. Angger saiki takoki ora wong diet, piye carane diet guru? Wayo. Wong e akrab ya guru. Dhisik lemu, bareng wayah langsung. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku yo apik bedene. Bareng dekne wayo mulai berontak. Dhisik sopan jenenge orang dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik, wae nyusui. Nek mutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak iku bojo anyar ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi mosok nasabe wek. Bingung skuru. Nanti saiki ku. Nggede nganti saiki guyon nek takoki diet iku ya. Wayo terus. Diet kok. Ya tapi wae kula suwun ngaji nggih. Pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didakwakan Abdul Qadir Al-Jilani teng kitab Al-Buryan niku. Kenapa ghanimah itu halal? Padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram. Karena ini penyitaan barang haram yang supaya enggak dipakai haram lagi. Anak ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kaya narkoba kudu dihancur oleh dinggo. Jadi kaya celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kaya senjata mbok hancurno kan tabdzir. Harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono napa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau tidak dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Anis kurli wali walid. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anis kurli wali walid. Anis dene kelakuan ewa kulna lan sing ngucap kita ingsun mesti Allah lahu maring Luqman anis kurlillah. Boyo syukur sira lillahi maring Allah. Alama yang atas perkara atau kang paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga dhewe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten tak warai tak ijazah wiridane Sayyidina Ali. Ada 3 kalimat yang kata para ulama. 3 kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Jadi Sayyidina Ali nak dalil wiridane ngeten. Ya ini ada 3 kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini enggak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya sama-sama yang tidak Nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi Syiah. Nah Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno. Nabi sembrono ya ora ono. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap enggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ketika ngeten. Ya Rabbi kafani izzan antakuna li rabban. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi ya Allah cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang lahul asmaul husna, yang ala kulli syai'in qadir. Jadi kafani izzan antakuna li rabban. Saya ini sudah cukup sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan engkau. Wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun.
Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan wa kafani fakhron an akuna laka abdan, an akuna laka abdan. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur tuh ya, kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketika menyangkut zuwiyat lanat dunia, misalnya begini. Rungono ya Mus, kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning arep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari fitnatin nisa, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh selamatnya itu enak, luwih nyaman kan karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang gini. Kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi mengelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ora perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, gak arah takon pengiran. Iya tak kai alpat kok. Mbok sok nyombongi kamu laku kan ndak ada gitu ora duwe alpat. Iya tak kai dik sak miliar kok ora zakat. Kan kowe gak duwe. Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunia, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Rukin Mbak Mustafa, kan gak tahu tersisa gak mangan setik, kan gak tahu roh nak ning dunia kono warung jenenge setik. Nah kayak kula nanti saya kira mangan setik, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Rukin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia enak Rukin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan setik. Nah kula yo berjuang, kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib mbek teman kok wae ngaji ora usah itu. Nak Rukin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fikir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Nggak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fikir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku. Status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes, terus tak mau fikir caranya syukur piye. Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak ndi wong sing ditakoki pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fikir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula mun kadung duwe, syukure piye? Enak ndi wong tok nikmat be ora enak entuk ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La ilaha fa'bud wa kum minasyakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Ya syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaan Allah merenggut sawangane kok gak rido mbek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merenggut itu masalah besar, kaya ora rido mbek kersane. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling. Kita kok gak rido mbek kersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nasi guyu banter-banter. Kesangking yakine jembare rahmate. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Tapi ana kiai sing model walian. Tapi ini bukan pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama
Sayyidina Ali teng toreko di murid jenenge Hasan Basri. Hasan Basri di murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asy'adili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad sing aran Syekhul Hibab terus. Kulo nu apal ya terus terakhir misalnya kita menangi sing aran Anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Yang baik punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim dugi jenengan. Itu ki Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha to Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono gitu. Sing ngaji ya sanate to Mbah Hasyim, sing organisasi ki sanate dugi napa. Ya ngakoni ini mbok, nak sanate padha, ngakoni ini. Penting kalau terangno ya terus. Jadi wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abu Qasim Al-Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging 1 kilo. Ruhin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging 1 kilo iku 120.000. Jare Abu Qasim Al-Junaidi, ya wis nek ono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Nek gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadhepi ku gampang. Ya, jadi Abdul Qasim Al-Junaidi nanti ngengken muridnya itu daging. Muridnya balik atone jenengan boten cekap. Terus siapa arhisuli yang ngono gawe murah. Mun iki kan boten cekap bukan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mane ya ngono. Ya sepuluh ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan. Langsung takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku ndi aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, "Enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hal laka mim malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekah ning fakir miskin, tak sedekah ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 yaitu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadi. Berarti kena di 1 juta kalau sedekahkan 200.000 yaitu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang qoita yang abadi. Disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi nabo. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semula Mustafa gunane apa ndak. Ini waktu yang abadi. Nah contoh ya orang mesti iso minter nombong itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, yang penting ikhlas mau aku mlebu swarga. Golek pintu sing guri-guri lah ben semono. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi liwat. Soal ilegal liwat guri ilegal lah sing penting mlebu. Timbang kok ngarep ra sopan gitu. Paham ya, jadi carane syukur ngoten iki napa. Cara pandang ngoten iki. Saiki dene dunya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi. Enteng ra dihisab, berarti fakir ya semelak jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, jika ini nikmat biar jika ini nikmat tapi jika ini nikmat itu anggap baik. Akhirnya sing tiga ini nikmat ya ono masalah hisab, sing tiga fakir ono masalah ra iso apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ngono ae kok dijero-jero. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang dene nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhe awak dhewe ne man piyambak.
Wong syukur itu berarti ya manfaatkan bawae piyambak. Di anna thawaba syukrihi krana satemene ganjarane syukure wong laku kedhi wong dhewe. Wa man desabane wa kafara wa ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa hum kasatune wa ghaniyun kundat sing ora buta. Semuge manane ra buta an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing dipuji, mahmudun tegese den puji fi sun'ihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nek kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab saniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang saya ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Dewatan kafir keluar dari nopo Islam. Niku mun ijma' ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ini rumono. La iznizani khina izni wa huwa mu'min wa la isriku sarik khina isrik wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Tidak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten. Kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmati Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi ini jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknanya ngafiri nikmat. Kata ayat niki napa? Aniskurli wali walidayya. Terus ayat wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi. Wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaro nikmat? Kafaro nikmat. Lan Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayyin mata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, betul mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'askuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk uji saya a'askuru, bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Orang kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngaji ini ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, wabah zina kafir, tahu dosa gede. Kafir pegawai bank rentenir ngaji rata cangkeman. Terus boyo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Jadi namanya yang ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur. Ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Ya kacung bara syukur kok langsung menculot. Iku ngajine kiai ne sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji be ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ono tambahane iku. Bahaya wong seneng dhuwit wis bahaya. Nak dhuwit ra apa-apa iki bangsa seneng wis kowe kadung seneng terus no wae. Wong ora ulama wae, no? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaum ittabi'ul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u man la yasalukum ajra. Dadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Ulama itu harus satu lambiah ya sak kadari butuh sing pantes-pantes urip ya butuh dhuwit. Tapi lucu-lucunan wae aja diman. Nah, kowe kan iman tenan, ora di dhuwit kukur terus ra iso turu. Dunya entek runtuh. Subhanallah. Sembrono.
Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Ini ayat ini wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluwani aashkuru amakfur. Ini yang terkenal gini nopo la in syakartum la zidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mana kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Tidak seperti itu madzhab ahli sunnah. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kok tidak Quran terus darani Muhammad pembohong itu tenan keluar dari nopo. Nanti mau bodoh niku identitas niku biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Dari cilik wae kon sekolah sih bebol lorong mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih. Dosa ya mpun sepuro pangeran yo ora sida. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri anikmata ing nikmat. Tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa innahu hamwa satamna Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqi sange makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunnihi ing dalem tindak lampahe Allah. Waskuran ilinga sira Muhammad ifqala nalikane dawuh sapa Luqman ibnihi maring anake Luqman wa halite Luqman yaitu iku nasihati sapa Luqman ku ing ibnahu dawuh ngene ya bunaya la tusyrik billah ya bunaya wa ana ingsun tashiru isfaqin uta afat bunaya tashir sing krana welas maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik mulane kok kowe brengosen lae rene tua-tua diundang kok cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye. Bagi wong tuwa iku caci cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula nu gak saiki tuwa wis kiai. Wong isuk nu dereng pengen ibu takono bahak ning ndi wis sarapan ta urung udah tuwa. Ada nganti isin. Karane wis dikoyono caci cilik tenan. Jadi wong tuwa nggih ngoten. Ya setahu kula jenengan wis ngoten. Mbok nak kowe anakmu botone ora perhatian. Sembrono. Kowe tau gak dibeli ibu kon sarapan? La tusyrik billah. Malah mergo sebagian harus sekos gak digoleki. La tusyrik ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun niktine zalim atimun kang gedhe. Kok. Lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa? La tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum nopo. Mengenai kritiknya saya Romdon Al-Budi kalau riyen teng sarang sing mucal kubrul yakiniyat. Kalau riyen nate mucal Mahatali. Kalau megang kitab kubrul yakiniyat sekarang ini saya Romdon Al-Budi. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom di Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, sudah sembuh sudah, dan mereka menjawab syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuh. Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong saleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak barmangan, gak mangan nih, gak Gus. Kenapa Gus warak? Lah kok warak barmangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa kena ngantuk? Lah ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Budi, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti.
Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelah. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, kenapa kan ngaji ngantuk? Wah mboten tilu. Kenapa bingung gak di duit? Lah wingi loro. Saiki semari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae. Mergo semuanya mengisnadkan fi'lu kepada selain Allah. Sesuai ini. Kenapa? Kan lha wingi kritik kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul kok kafir mergo ngisnadno fi'lu selain nah, aku yang kepengen ahli tauhid tenan. Kenapa kriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duwe? Kersane Allah. Kenapa ngisi iki pos sembrono. Jadi makanya ini masalah. Mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkam. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab hikam. Andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kok ngewangi agama tenanan? Aku kudu ngewangi Allah tenanan. Itu berarti nara tak iwangi repot dene. Sembrot. Ya lah. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ngono. Goblok ora barbar maksud iki ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya nulungi. Mas Rukun yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir bagus banget. Sing dibutuh dipikir kuwi lha kok mikir. Tapi bukti seneng sama kan ya mikir. Meskipun ya ora manfaati tapi kan gue kan ya keren sawangane murid terus mikir nasib apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu. Aku seneng dunia sok itu harus bagus banget. Sawangane kan butuh. Dok dong aku luwih mati di Bang. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nah istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah. Repotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan ku mahmale alal mahabbah mok saking seneng. Iku disebut walladzina amanu asyaddu hubban. Ora ono Islam takok iki gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Dia gak sujud, orang buta sujud Siti Jenar kan. Bocah kok sembrono. Mulane omongan itu ya ora usah ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya enggak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau lama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolkan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau lamanya ya udah baik. Ya sama, ulama kita ya semuanya baik. Kena ngomong sing salah tafsir kaya rugen-rugen terus dadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya piye ruwet ben go rame-rame nang donya, manjen donya nggone napa? Ruwet darul bala, manjen donya napa? Darul bala. Manjen donya beke napa? Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibedhono napa? Nanti disebut ulama kemudian dahulu al-adat muhakkam. Angger adat itu sudah dihukum. Nah, adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat dolong enggak misale barma, kenapa wareg ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestata wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ono. Omong ae to, omong wae. Lah nampak mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, tak dongan selamat. Nah orang, terus buat mafhum, cara intelektual ilmu mantek. Saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam ya kafir. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem Rasulullah salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni
Dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis. Ayu. Mulane bener pacamu wis roh. Dadi wong omong iku kok bukti mahabbah nek omong wis ora ono gunane. Omong pasti kan wis ora ono gunane wong wis ya wis gimana gunane wong nggawa waduk ning jeding rugen tak tak ning ndi badhe adus ngene. Sampeyan moro jeding ya sampeyan ya. Ya cuma patese ditakoki yo. Masa moro jeding ape ngobong jedingan yo lucu. Masa jeding ape di kan yo ora lucu. Ya biasa wae omong wis ngene. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ono gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalammu wis ora ono gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dhek kowe ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya kowe ayu. Ngono kok ora ora apa? Lha misale mending di ben ngising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Mesti aku takok iku bukti seneng. Lare tak perhatekno. Sing aku ngising ya ora rugen tok. Lha kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang kowe iku melok-melok wae. Jadi iku mulane cara ilmu mantek oleh balik deh innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu 'alal fuadi dalila. Lisan hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela. Oh ya ngono tok ora kok nak tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe lho. Yes pokoknya agar seneng mesti ono ekspresi. Ya semono tok, ora kok terus-terus tok paham. Mulane kita sujud. Sujud be pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ora ono. Bukti kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat be Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mana nak donga. Iya nak contone donga kan sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nek Allah fi makanin uluwiyin di tempat yang terhormat, kita donga mengadakan tangan kelah. Ya semono. Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam, wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mah pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing di misale kayak madhep mulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah mutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Kita madhep ya madhep ning cuma pantas-pantas sih mulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk ke kiblat tunduk tapi Allah mergo sing ngutus iku. Ngono kok ora ora. Kabeh agar salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulan takok apa ning ndi. Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mantel mengarep. Karwan bedino ketemu amen takoke pening ndi sing takoki mantel ya. Mengarep. Lah kok di kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijak ngono mangkel to ora, Cak? Mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon di bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengarep. Kondi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mengane ora ditom. Senajan to. Bener banget ra mau bener. Mengane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Ada Rabi'ah Adawiyah masyhur. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau.
Mergo dene saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeran kok tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus, menguasai miliknya sendiri. Nah itu gak ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah apa turun itu? Gak iso dulu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe untuk ngomong apa ora percaya. Ngomong ae utang make. Tapi naro biadawiyah sangar tenan antu. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alime tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rafi Adawi. Ana jare Fathul Mu'in niku. Rafi Adawi sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat. Jare Mu'in. Kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rafi Adawi sering jagoan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis koyo Hasan Basri. Sing wedok kaya Rafi Adawi wis tak halalno gitu. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi titi. Kan masih debatnya Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawi itu nanti betul segelas air dan sak obor. Mbek obor minta kok. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak ndonga, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka. Neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, dia swarga iku makhluk, jenengan ku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan sembrono ta utek elek. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono. Berarti mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ini jatah kula apa? Kula ora swarga. Ya omongan ini itu bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan demi swarga itu ya bukti mahabbah. Kowe kan iman mesti kadane kiaimu nak nyembah pangeran demi swarga terus gak paham segala muni ngono. Ya oleh wae banyak ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nek omongan iku bener ya koyo mau kita kok wong kok mburi bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Tapi mangkel Allah. Ngono iku. Lah iki nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi barang gedhe bocah WC ngalor ngidul. Anjane wong yo tai ngalor. Nah, mulane nak seneng jare koyo permaisuri, tapi nak lagi gedeng. Supilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener, tapi mangkel lho. Gak omongan itu bener ta salah? Mangkel lho. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lho terus. Keseringan apa kan. Tapi kan omongan bener. Nah, mulane wonten makalah-makalah sing disebut ngene kitab tasawuf disebut satohatus sufiyah. Satohat itu omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur ing kitab-kitab. Kan wonten sing masyhur. Niku darah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ramah mandi. Padahal Nabi Musa kekasih pengira. Takok. Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi? Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul. Gampang tuh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jadi pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nah aku ngomong sing iku sapa ra aku adu-adu. Kira dia. Aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa ra berarti aku adu-adu. Ora tak dudono.
Nah berarti gak mati terus, ora mati wong tetep ana sing. Tapi solusinya ngene wae. Kowe metuki kawulaku jenenge bar. Petuki iku kekasih. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dene iku guyokno aku sedina minimal ping. Arep iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine menjadi innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu ono cah ireng elek. Ireng jenenge bar. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta barah binurin wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal nggak tahu kenalan, kan nggak tahu SMS-an, nggak tahu kenalan. Tapi ini binuril nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus dari Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Dari pangeran arah kowe ra mandi. Dungane cek elek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan. Apa stok udane jenengan rahmatin pun tek nganti ngirit ra ono udan. Itu elek banget. Kuwi kok aku apal wae maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tukane elek banget. Ambek Nabi Musa apa napa? Dijotos. Perkara niku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Ketika itu udah. Terus ketika Nabi Musa pejotos ngono, apa aja aku. Ojo sa, idene guyono aku sedina aku salah sono. Dadi dene nak ngumpat iku. Lah soal mereka maksiatnya mereka itu udah madharati jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat jenengan. Ora ada akibat jenengan pikir. Ben wis maksiate ora madharati jenengan. Kalau jenengan sugih udan ra bakal tekno, udan langsung. Iku nek wae ora ana mukadimah, ora ana istighosah, ora ono kabeh. Wong kekasih pangeran menangan, kowe suran sik ra mesti. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satu hati sufia. Yaitu kayak Robi Adawiyah nama satu hati. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas bagi syirkah karena cinta itu tiba-tiba waduh tak senengi ngono kok jebule wae wong. Oke. Pengenalan wong apa sih ra oleh sembrono. Tapi dia juga kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Robi Adawiyah kok cek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo. Ojo, iku wae kuthok. Nah, kowe tenang ae pengenan seneng wong akeh tenang. Asar rapati sen. Ora pengenan dipek wong ya tenang. Mesti nek ana wong istighosah kan kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora spek-pekan nduk sembrono. Makanya cinta meneng pangeran bahaya iki cek perlu di istine walladzina amanu asyaddu hubbal. Mulane kula suwun ya gampang ngafir-ngafirati yang pun panjenengan andel kula ya. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman tapi ngafiri napa nikmat. Jadi ki ayate wa may yaskur fa innama yaskuru napa li nafsi wa man kafar. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas misalnya teng mriki wa idz qala luqman sateruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun. La tusyrik sira billahi kana wa inna syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim atimun kang gedhe. Faraja mongko gelem balik sapa faraja ilaihi wa aslama. Kulo mbok istilah kok faraja mongko balik sapa ibnuhu ilaihi maring abihi. Maksudnya ilaihi maring abihi ila dini abihi utawa ilaihi maring Allah berarti gelem Islam niku sami. Wa aslama lan gelem Islam sapa ibnu wa alam wasallam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.